Внимание! Просьба отогнать машину Toyota Estima, номер 1072. А на ковре победу одержал Цыбик Максаров.